C'est une mélodie qui ne cherche pas à s'imposer. Elle flotte, elle hante, elle attend, à la frontière entre l'apaisement et la menace. Dans Clair-Obscur Expédition 33, la musique n'est pas un décor, c'est un personnage. Une présence sourde, à mi-chemin entre le rêve, la mémoire et l'oubli. Aujourd'hui, dans Fragments sonores, on plonge dans une bande-son crépusculaire. Une musique qui raconte ce qu'aucun mot du jeu n'ose formuler. Une musique qui vous parle, même quand tout se tait. Les toits se renoient, gris fera, clair, obscur, double de nature, coupera l'effet. Clair, obscur, dans des hauts peintures, trouvera sans elle. Clair, obscur, double de nature, coupera l'effet. Le monde de Clair-Obscur, il est malade. Il est figé dans un cycle funèbre. Et la musique, elle semble respirer ses destins. Pas de thème héroïque, pas de fanfare, juste une tension douce, comme un vent qui passe entre les ruines. Des nappes électroniques subtiles, des cordes en apesanteur, et une pulsation presque organique, la musique n'accompagne pas le joueur, elle l'engloutit. La bande-son, elle traduit la cohabitation entre lumière et effondrement, comme le titre du jeu, elle vit dans le contraste. Chaque note semble surgir d'un lieu ancien oublié. Les sons évoquent les souvenirs, les cicatrices, les attentes. Ce n'est pas une musique qui accompagne l'action, c'est une musique qui porte le poids de l'invisible. Elle parle à l'inconscient du joueur et parfois même à sa propre mémoire. La musique de Clair-Obscur, elle est signée par Lorient Testard, compositeur français formé entre musique de film et sound design expérimental. Il a été intégré très tôt au processus de création du jeu par le studio Senfall Interactive. Ce choix, il s'est révélé essentiel. La bande-son elle a été pensée en miroir du monde du jeu, et pas comme un ajout tardif. Le résultat, une fresque musicale de plus de 8 heures, déployée sur 154 morceaux, et on y trouve des orchestrations sensibles, des textures électroniques minimalistes, et un souffle mélancolique quasi permanent. Il n'y a pas de surenchère, tout est dans la nuance, dans le silence, entre les notes, et dans l'émotion retenue. Plusieurs morceaux sont portés par la voix d'Alice Duport-Percier, dont les chants planants apportent une dimension presque sacrée à certains thèmes. La collaboration entre les deux artistes, elle donne naissance à une musique à la fois lyrique et fragile, comme si elle-même oscillait entre rêve et disparition. Une anecdote, pour le morceau Sirène, Lorient Testard a d'abord commencé par une basse de guitare, puis a ajouté une flûte à bec basse afin d'évoquer le vent et l'environnement. La voix d'Alice Duport-Percier a ensuite été intégrée comme un fil conducteur du niveau, créant une ambiance sensorielle continue. Autre anecdote, pour atteindre le son feutré et émotionnel recherché, Testard a parfois superposé jusqu'à 12 pianos différents dans un même morceau. Une démarche minutieuse qui montre à quel point chaque texture sonore a été façonnée avec précision pour résonner avec la mémoire du joueur. Ce n'est pas une musique qui souligne l'action, c'est une musique qui habite le monde, comme une mémoire qui refuse de s'effacer. Certains passages du jeu y prennent une dimension presque sacrée. Pas parce qu'ils sont bruyants, mais parce qu'ils sont chargés. La musique, elle devient alors rituelle, grave, solennelle. On pense à Journey, Shadow of the Colossus, Death Stranding. Cette idée que la musique n'est pas là pour divertir, mais pour lier les instants. Dans Clair-Obscur, certaines séquences sont transcendées par une ligne mélodique simple, étirée, obsédante. Et c'est dans cette lenteur assumée que se cache la beauté du jeu. I'm here. I know. I know.
Ce qui reste une fois le jeu quitté, c'est pas un thème précis, c'est une impression, une sensation de flou mélodique, voire même un écho. La musique de clair-obscur, elle fonctionne comme un rêve qu'on essaye de se rappeler. Elle n'est jamais frontale, toujours fuyante. Et c'est précisément parce qu'elle ne cherche pas à marquer qu'elle finit par nous hanter. Dans un monde où le temps s'écoule, où les souvenirs se délitent, Clair-Obscur propose une musique qui veille, une musique qui ne raconte pas mais qui accompagne l'oubli. Une musique sans héros, sans victoire, sans promesse, juste une mémoire sonore. Et c'est peut-être pour ça qu'on y revient, parce que cette bande son, elle nous suit pas, elle nous précède. Clair-obscur, trouveras-tu, trouveras l'effet. Clair-obscur, noir et ombre, tu trouveras sans elle. Clair-obscur, trouveras